Shalom pemuda-pemudi dan mahasiswa. Kami pelayan dari tengah-tengah gereja kita HKBP Yogyakarta mengundang saudara untuk mau melayani Tuhan melalui gerejanya. Apapun talenta saudara, kami sangat merindukan saudara-saudari mau terlibat melayani di tengah-tengah gereja kita. Kami menantikan kehadiran Anda dan Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Saya adalah Mama Hansen. Saya bagian dari guru sekolah minggu. Tugas utama guru sekolah minggu
Horas madihita saluhutna. Huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, andorang sota buka parminggota, martangiang nahohoma hita. Amin. Marede mahita, sian buku ende nomor 17 ayat sada sahatu ayat tolu. Hite goar ni debata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay ibana hapatean, jala parmulaan ni nasa na adong, natamado ibana, dinatinogihon na, torop anak tuhasangapon, padenggaton sun iduk ni hanguluan na sida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sinirohaon. Nunga ditatap ho hami bangsomon. Aidang majua ho mangalehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa. Asa taunon na haliaon. Dohot siak ni bagi. Sahat rodi hau na pinarsilang. Say tupahi hami marhite-hite asin ni roham. Asa margogo hami jala marbengget ni roha. Songon anak haholongan ni rohami diaka si taonon. Asa marsangap goarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus dohot ton di parbadia marhite-hite hami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari ma ulahamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi ni pangisi ni hutan ni halak pe, na mangaibati hutam. Ay dina onom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibahenido ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon dihabiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata ni debata. Ikon badiado hita hata ni debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon. Ido sahatna tapangido magogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata
Sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Tapaserep marohata, tatopoti madosata diadopan ni debata, martangiang nahohom mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong paruhum na tigor. Namakuhumi jolma manisia. Naro dohami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian hatu tubuh ni rohanami narawai. Nang sian pakateon nami nasoture, rodi pangalon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i. Alai natarsol-sol bagi dohami nuaing alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami mangoloy ho di bagasan hati goran dohot habadiaon.
gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda, na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigema bagabaga taringot tuhasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun manorop aka dosam, say mulak maho tuahu, say ahu do si paluaho, hasangapon ma di debata na diginjang. Amen. Tabegema hatani debata turpuk diare mingguon epistel natar surat di 2 Samuel 22 ayat 44 sahatu ayat 50 sada. Tajahama marsikat soring di ayat parpudi rap mahita manjahasa. Akup ni nunga di paluaho ahu sian perbadaan ni bangsoku, nunga di pabakit ho ahu gabe ihutan ni aka bangso parbegu, gari bangso naso hutada mangoloi au. Merus do aka anak nina pulik marga, jala akahitir do nasida ruar sian partano batuan nasida. Debatado silehon aka partubolon tu ahu, dohot papatuhon aka bangso tu ahu. Dibaheni pujiau ko maho ali Jehova di tonga-tonga ni akka bangso parbegu jala endehonokku ma goarmu. Ibana sipatimbul akka hatuaon ni rajana jala ibana mambahen asi ni roha tu jolma naung minihanai tu si Daud doho tu pinoparnai rodi saleling-lelingna ido sahatna martua do natumangihon hatan di debata jala naupeopsa. Amen.
tinapon maha porsiautai, songon na hinatindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atudosani, nato mapalangid dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabi-gabian si Antondi Parbadia, andoran sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pahuman ni Silatus, na mate tarbajal do ibana di hao pinarsilang, na tua turban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana pay mamulak sogut tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni hala Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatain na mandok, mulak mangulu sogut daging ni halak na umate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Hamuna dengan saha porsean di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus, andorakso jinahahon ondolan ni tikting ni huriatta dari minggu sadarion, atas gowarni parahalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjolo mau pasat hami hata horas-horas tuita saluhutna, dotua kadongan na ondo perak marsaur di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Upasat hami matabi bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus, horas ma dihita saluhutna. Horas. Udutusi tabigema ondolan ni tikting ni huriatta sadarion, jalabui tajaha di papan pengumuman ni huriatta. Gowar lapatan dohot topik minggu 15 Februari 2026. Gowar ni minggu estomihi sehoma gabe partano batuaku. Topik marsangap Yesus di atas dolok. Namangihut Pakobasyon di pukul 15.30, Namar Jamita Pandita Ucok Fernando Hutasoit MTH, Nama Regenda Situa Doktoranda Roria LCH Borunadeak, Tikting Sintuaha Pasaribu. Tikting namangihut pertanyaan di wilayah di bagasan mingguan di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 di pukul 10 lalu. Di wilayah tengah Maringanan di Sopogodang. Namangihut museng tanggal di hari Selasa tanggal 10 pitu masuk pukul 10 lalu di bagas keluarga ni M Turnip O Boru Sihaloho, Jalan Bantul KM 9 Bantul, wilayah selatan. Namangihut di hari Rabu tanggal 10 lalu Februari 2026 masuk pukul 10 siang di bagas ni keluarga Nyonya Situa DMS Manjuntak Boru Siagian di wilayah barat. Tikting namangihut danak nasorang di basa-basa hotwat terus ada danak bawa di keluarga GT Tambunan SF Boru Siagian Sian wilayah selatan. Anggia mahipas danaki di pargogoi Tuhan. Tikting namangihut tikting naneng marbagas tiktik paduahon neng manjalo pasu-pasu parbagaso ma Antoni Adiputra Sinurat, anak ni Amatta Sarmulia Sinurat, tubuh ni Inatta Rumondang Boru Sihombing almarhum siang gereja HKBP Resort Humbang Habisaran, dohot orwanna Mastria Simamora, Boru ni Amatta Manahan Simamora almarhum, tubuh ni Inatta Lindawati Boru Sitorus, Uria HKBP Pasar Pipa Resort Teluk Aru, sakap pamusmasuan nasida Ima Ari 21 Februari 2026 di gereja HKBP Yogyakarta. Namangihut tiktik parjolo dohot paduahon neng manjalo pasu-pasu parbagasom ma Johannes Niko Prabowo Marpaung,
anak ni amatta martoha marpaung SHMH, tubuh ni inatta, doktoranda Preti Rosdiana Boru Nebaho, siang gereja HKBP Yogyakarta Resort Yogyakarta, dohot oranna, Nela Jusvita Sari Boru Siahaan, Boru Niamatta Lambok Siahaan, tubuh ni inatta Monika Resta Boru Sihombing almarhum, Huria HKBP Jambi Resort Jambi. Sakap pamusmasuan nasida ima hari Jumat tanggal 20 Februari 2026 di gereja HKBP Jambi Resort Jambi. Tikting na mangihut ruas na pinda mamuka sedario Minggu tanggal 15 Februari 2026 keluarga Dr. H. Pasaribu MSI Ibu Inata Boru Sirait do sada Boruna pindah huria manasida tu HKBP Kramat Jati Jakarta Timur sian wilayah pelayanan wilayah timur anggia ma gabe keluarga naburju di pargogoi tuhatta namangihut namonding nunga jumolo di alat tuhatta ima inang pangaribuan Boru Pasaribu Oppu Adrial Boru di hari Minggu 8 Februari 2026 tutup usia 87 tahun 7 bulan sian wilayah barat jala disuam di hari Selasa tanggal 10 Februari 2026 di TPU Yogyakarta. Lau sipatu pahuria ma pangapulion tu keluarga ECH Pangaribuan Boru Aruan. Rabdo sude poparan di hari Kamis tanggal 12 Februari 2026 pukul 10 WIB. Namangihut Konven Distrik 18 Jabarteng DIY di hari Selasa, di hari Senin. Ulangi kami di hari Senin tanggal 10 Februari 2026 pukul 10 di Patupa Distrik 18 Jabarteng DIY Regional 2 do Konven Sude Pandita Rap do keluarga Maringana ma di HKBP Yogyakarta Laos Marhiteon Pinangido Matu Sude Paralado do keluarga HKBP Yogyakarta asa parsidoho di Ulaoni namangihut parguru malua khusus di Patupa Huriatta do parguru malua khusus Hombartu hari kotanna mamukama minggu nasalpu laos boy mamuse mendaftar tu suntia wilayah nabe manang tu sekretariat huria persiajaran mamuka bulan April 2026 namangihut pelean bulan keluarga do tok-tok ribe pembangunan namangihut pelean tujolo ni altar kiris tunain pinangido tu sude ruas asa toktong rade pasahat to pelean na tujolo ni langgatan boy ma di pasahat marhite kiris naung di parade di jolo namangihut panitia pembangunan namangihut laporan parsikopon namarhadomuan tuson sistem masa Arab do peroha mangido pangurupion asa boy lam sikop patureni son sistem tak namangihut mangalului pangajari tu sekolah minggu bajar-bajar manang remaja multimedia song leader tim musik dohot operator son pinangido matu ruas naukap rohana lau manurupi pakobasion dihuriai lau parsidohot mamelehon dirina lau paulihon akan arikot hombar tu talenta nabe asa mandaftar mana tu situa manang tu sekretariat ni huriatta namangihut pasahaton selamat ulang tahun hari hati tubuh dohot pardongan saripeon saluhut parhalado dohot ruas ni huria pasahaton selamat ulang tahun matu ruas namangolopon hari hati tubuna dohot nahot ripe mamuka tanggal 15 saat tu tanggal 21 Februari 2026 hatani debata tu namar ulang tahun ainong gabe mamora do hamu di bagasan ibana di saluhut nai di sandok hatai nang di sude pangatusion namangihut ruas namar sahid di rumah sakit dohot nagaledo pe pamatang na di bagasna tatanya kom makadongat namar sahid di rumah sakit suangsong ni dohot na di bagas nabet sa tumibu mamalum jalahi pasti pargogoy dohot di pasu-pasu Tuhan warta na mangihut bunga nilanggatan di Parminggus Sadarion tanggal 15 Februari 2026 ima siang keluarga situa HSL Semamora
te boru sagala. Mulai ati madi keluarga jala saya tambah itu hatta mapasu-pasu tu nasida. Dia karuas naneng manumbang bunga nilanggatan boy mamakubungi sintua doktoranda RLCH boru nadeak. Namangihut parhepengo mulai sa tanggal 1 tanggal 12 Februari 2026 posisi perhepengon minggu nasalpu dohok minggu sadarion boy mata pamanat di papan pengumuman songonima titing dihita sadarion horasma dihita saluhutna. Dameni debata nasumurung sian saluhut naroha imana mangaramo tia kate-ate dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Shalom. Horas. Sungguh nagali-gali ya te nabuhado. HP nga Valentine naktorisada kan? Salinay majo. Horas. Tabukama bibel tabe turpuk jamita di parmingguan sadarion Evangelium Lukas biduna pasiahon di ayat 20 ro di ayat 36 Lukas pasal 9 ayat 28 sampai 36 Ujauh kami ma di hata Batak marsangap Tuhan Yesus di doluk arga waluari dung salpu hata odeng ditogihon masih Petrus si Johannes dohot si Jakobus nakok tudolok martangiang. Jadi ujuna martangiang ibana mibarma rupani bohina jala marlinang-linang ma para betonna
Maka taima dua halak dohot ibana ima si Musa dohot si Elia. Marasa ngapod do nasida idaon. Akana humatahon ujung nilakana si pasidungon na di Jerusalem. Tarpodom do anggo si Petrus dohot akadongan na. Alay dungdungo nasida gebe di ida mahasa ngapon nai nang halak na duai jongjong di labung na. Jala martahi sirang nasida sian ibana ni nasi Petrus madok Jesus. Oh guru, denggan nai dison hupauli hami sopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Suadong diboto na didok nai. Mandok songonido pe ibana Roma obun sada manggalinggo minasida gabe hatahuton nasida. Lahobongot tubagasan obuni. Jadi makuling sada suara sian obuni madok odo anakku na tarpilih tangyok kamu ibana. Jadi dung makuling suarai sasada Jesus nama dapot nasida disi laos mauhom do nasida dang dipabotohon na nida nasidai tuagia ise anggo di akka arii ima sati turpuk akamang akainang rodia kang ginami na pasobulung terberita do turpuk tahun ima peristiwa transfigurasi sian hata latindoi adong dua napinake ni hata transfigurasi sian hata trans ima perubahan dot hata figur ima bentuk. Jadi mau digabung hata transfigurasi perubahan bentuk. Suku-suku nueng dona berubah bentuk nasongon dia dona kon adong perubahan naking nunga hujaho kami perubahan bentuk naridok na transfigurasi tiki berubah bohini Yesus dohot na pinakeni Yesus aka abitna tongdo berubah memancarkan cahaya yang sangat kemilau. Molo tabereng rupani mataniari pukul 12 rian ikosongonon do hita mamereng dangi karena silau sinar cahaya matahari. Tetapi kalau bercahaya wajah Yesus, bercahaya dan jubah Yesus melebihi sinar matahari. Saya nggak tahu bagaimana menggambarkan ini. Melihat matahari aja kita udah begini kita. Ada yang pakai kacamata hitam. Ini cahaya Yesus melebihi cahaya matahari. Sangat sulit kalau kita gambarkan secara logika. Tapi itulah transfigurasi. Ahamana neng dohono ni terpukon tu hita akamang kainang nang akang ginami naposubulung naparjolo transfigurasi jalati romuse nakingan si Elia doho si Musa ima dua panurirang mewakili pada narobi bebuahon molo berubah pe bohini Yesus nadidokna disi Yesus ima debata. Peristiwa transfigurasi ketika wajah Yesus berubah itu mau mengatakan bahwasannya Yesus itulah Allah. Yesus itulah Mesias. Yesus itulah penyelamat manusia. Semua berita-berita dalam perjanjian lama
mengarah kepada satu nama, yaitu nama Yesus. Jadi Yesuslah penggenapan perjanjian lama. Imana perjolo napa duahon si Musa dohosi Elia. Kalau saya khotbah saya suka bertanya ya, supaya kita tambah, saya pintar, jemaat juga tambah pintar. Musa dan Elia di sini ya, sudah menikah kah kalian berdua? Belum? Hampir menikah. Anggiat jodoh hati. Manang namar itu dong. Namar halet do. Si Musa atau si Elia yang meningsoy? Coba jawab kalian berdua. Si Musa atau si Elia yang meninggoy, yang mengalami meninggal, kematian, siapa? Aduh, saya jadi apa nih? Takut-takut bertanya, siapa? Musa. Kalau si Elia kemana nih? Baju putih itu ini, ya, tangan saya mengarah ke sini. Si Elia kemana? Kemana? Terangkat ke, ini lulus sekolah minggu kayak kita nih. Musa itu dia meninggal dunia, tetapi Elia dia terangkat ke sorga dengan naik kuda api. Ini dia teologianya. Musa itu mewakili orang-orang yang sudah mati. Elia mewakili orang-orang yang hidup. Jadi ada pertemuan antara orang yang hidup dengan orang yang mati, berada dalam satu kemuliaan Tuhan dan bersama Yesus. Apa maksudnya? Di tangan Tuhanlah orang yang hidup dan orang yang mati. Jadi Yesus Kristus berkuasa atas orang yang hidup dan orang yang mati. Rom 14 ayat siapa yang mandok songonido. Alani idang boy tarsira kamatean akan aporsea. Rabdo Jesus. Muladok cukup-cukup nueng. Tu dia doa mang. Todini akan nong matei. Molo porsea ibana alusna rabdohot Jesus. Tu si do borhat akan namate di bagasan Kristus todinai nungarap dohot ibata. Itu na baduahon. Napa tuluhon hudok nakingan kemuliaan hasangapon topik tak hasangapon di bata hasangapon di Tuhan Yesus di dulu. Sebenarnya ini khotbah ini adalah rangkaian dari peristiwa pasion, masa-masa penderitaan Yesus. Karena dari sini nanti Yesus akan turun ke Yerusalem sampai kepada salib Bukit Golgota. Dan sebelumnya juga di ayat 18 sampai ayat 27 Yesus sudah memberitahukan kematiannya kepada para murid-muridnya. Yesus sudah memberitahukan kematiannya, bahwasannya anak manusia, yaitu dia Yesus, akan mati untuk menebus dosa-dosa manusia. Ketika para murid yang mendengar ini, mereka kadang sedih, dan mereka bingung. Loh, kok anak manusia mati? Loh, kok Yesus mati? Jadi mereka sudah sedih duluan, mereka sudah bingung duluan. Kalau Yesus mati bagaimana ini? Itu makanya peristiwa transfigurasi mau menguatkan para murid bahwasannya kematian itu bukan akhir, tetapi kematian Yesus itu untuk menyelamatkan umat manusia. Bukan akhir kematian itu, tetapi kematian itu adalah menuju kepada kemuliaan. Apa yang mau dikatakan dan apa yang sekarang yang mau kita maknai, jemaat yang dikasihi Tuhan? Yesus menekankan dalam khotbah ini, dalam hidupmu, dalam hidup kita bersama, lihatlah tujuan akhirmu apa. Para mahasiswa di sini, apa tujuanmu kuliah di sini? Apa goalmu? Ngambil S1 amang, itu lihat goalmu, lihat goal kita ini. Goalnya apa? Tentu nggak mudah toh ngambil S1 ini, nggak mudah. Semester 1 dulu, semester 2 dulu, semester 3 dulu, ada mungkin sistem evaluasi. Atik BH dong DO.
Dibereng manilai na cocok do, layak do, manangdang. Mengambil S1 tentu nggak semudah membelaki telapak tangan, nggak semudah ini. Sama seperti kita naik ke puncak gunung. Naik ke puncak gunung itu nggak mudah toh. Harus melewati jalan yang berbatu-batu, yang becek, bahkan jalan yang berduri. Tapi kalau kita melihat puncaknya itu, entah jalan berbatu pun, entah jalan yang becek pun, entah jalan yang harus melewati jurang pun, kalau aku melihat tujuan akhir, aku pasti akan melewatinya. Alani mau loma mereng parngoluanon, lihatlah apa tujuan akhirmu, apa sasaranmu, apa yang mau kita capai 2026 ini, apa goalnya apa. Meskipun ada proses untuk mencapai goal, banyak kesulitan, banyak hambatan, tapi kalau kita melihat tujuan akhir, sama seperti Yesus. Yesus melihat tujuan akhir, menderita pun dia mau, disalibkan pun dia mau, karena bukan kematian ternyata akhir dari segalanya, bukan penderitaan ternyata akhir dari segalanya, bukan, tetapi kemenangan bersama Yesus. Ini menguatkan kita. Jadi molo marloja-loja pehoak kakeng dami naposobulung marloja-loja marsiajar manjaha buku mangkerejoi tugas tolema dalani aja lah, udah nggak usah bersungut-sungut, jalankan itu prosesmu, jalani aja, lihat tujuan akhirmu apa, S1 gol sarjana wisuda, itu tujuan akhir kita. Ngapa pigaun tay ngapa tulukan paupatom nama tarpodom dua kasisianna gudang do noy halak na tarpodom au dakku boto tarpodom do hita di gereja manangdang tarpodom dang dokna tutup mata daun. Tarpodom tertidur bisa dia nggak fokus di gereja. Datang dia ke gereja ini, yes, duduk dia bagus, yes, tapi pikirannya melayang-layang. Bukankah banyak sekarang orang yang tertidur, tidak mampu lagi melihat mana yang baik, mana yang tidak baik? Bukankah banyak sekarang orang yang tertidur, tidak mampu lagi mengatakan yang benar? Bukankah banyak orang sekarang yang tertidur, tidak lagi mampu bisa mengatakan hal-hal kebenaran? Sekarang sudah banyak kita yang tertidur. Tertidur dininak bobokan oleh kesenangan duniawi. Alani tarsunggul mahita akamang kainang. Tarsunggul dungoma. Mari kita bangun. Fokuslah dalam pelayanan, fokus dalam bekerja, fokuslah dalam mengerjakan tugas-tugasmu. Asa imanakingan gol tai tercapai meludung do hita fokus dungo bah bere kita ma semangat mahita parpudi rap majo hita manjaha di ayat 35 di bulut tebal nayate odo anakku natar pilih dua ya odo anakku natar pilih tangihok kamu ba ibana tangihok kamu ba ibana manangihon suarani debata ala buah si Petrus kan halakna kan gosa-gosa do upara de madiho sadat tolu tedda sadat diho di isi Elia dosi Musa. HP si Petrus nggak tahu dia apa yang diucapkannya itu. Petrus memahami Yesus dengan konsep berpikirnya, bukan dalam konsep berpikir Yesus. Makanya dia nggak mengerti apa yang dia ucapkan. Datanglah suara Tuhan, inilah anakku yang kupilih, yang kukasihi, dengarkanlah dia. Oleh karena itu supaya kita mau paham tentang Yesus, pakailah cara berkonsep Tuhan. Memahami Allah, pakailah cara pemikiran Tuhan. Bagaimana caranya? Dengan firman Allah. Marhite na manangion hatani debata, boy matutu torang dihita. Ahado hatani Tuhan dia usadarion. Amin. Martang yang mahita. Mulia tema diho Tuhan peristiwa transfigurasi hatam nakubegehami patorakon di bagasan pangguluan nami yaho Tuhan ima debata na paluho kami sia dosa
siaka jahaton gebi margogo mahami akayana konmon ruas ni huriam na marminggu di partikianon pasu-pasu mak amang anggiat matutu aka nahulahami aka parkerejuan nami manakak nami na posubulung na kuliah be dia ka perkuliahan na di pasu-pasu hosa luhutna songoinang diaka ruas ni huriam na di bagasa parsahiton na tongon dirawat di rumah sakit dohot pemulihan di Jabuna be homa Tuhan na paturehon dohot na pamalupon asima roham nang diaka ruas ni huriam nagale haporsion na mahiu na mauas nang dihagogonmu atik tungadong aka problem pergumulan di tonga-tonga ni pardongan saripeon komunikasi ni natoras tua kayanakon ale Yesus Tuhan nami homa tutu na mangalon pakirimon dohot jalan keluar di nasida moliate manu ngahubegi hami nakingan barita ni tikting aka pertangyangan wilayah di bagasa mingguon aka nanaing tarpasu-pasu dohot dakdanak na sorang nang berita habot ni roha homa na nagogon pakirimon dia ka keluarga na tininggalhon ni inanami nyonya pangeribuan boru pasaribu nang ros ni huriam nang pasahaton akahamulateon dohot pelean bulanan nang perpuluhan pe tutong-tongan ni huriam nang pembangunan ramutanmu manasida on mahami ruasmon mulak kami sian tonga-tongan di gereja mar kendaraan be hami mulak dongani mahami patarusahat di bagasan hai pason marite Yesus hai martangyang mau lihat madiho amen kita marede tapasahat ma pilihan
tangyakon mapeliata tu debata martangyang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, hodo haroran di saluhut seleon leho na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masanan lohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramot yaso para siya kami pilihan patimbul na rajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohoti portibion. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam utada hami gudang ni seleon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomon ni Roham, di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, leho matuhami sadarion hangguluan siapa hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, na kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya sima rohana marni daho, didopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala saya dipasaur honma dame na tutodim. Udah di bawah.
Channel berapa? 13 ya? Pak.
Pacheco.